Keimami sa solia na gauna oqo vei kemuni. Ni vosa vei keimami. Kerea na veivakararamataki ni Yalo Tabu ena nomuni vosa kei na gauna. Dolava na loma i keimami. Na vakalevu na nomuni na vakalougatataka na itukutuku. Keimami na rogoca, Jisu na iVakabula. Na nomu iVola Tabu, da raica tale mada na tikina da raica kina na soqo ena gauna. Wili mai na Vakatiko na wase 12, tikina e 1 me yacova na tikina e 4. Kerea ni vakadewa vakaviti. Vakatiko 12, tikina e 1 me yacova na tikina e 4. Kerea ni dua e wilika mai na domo levu, rua, tolu. Vinaka vakalevu. Au dolava tiko ena bogi na vakasama ni dua na itukutuku sa veibolei tiko kina ena lotu mai Viti vei ira na italatala. Vakatoka tiko me icolacola ni lomaqu na kena gadrevi me vueti na matavuvale. Ka kece me tekivu mai vale. Da wilika tiko na ka e vakaraitaka na Kolosai, if we have genuine home religion, there will be so much power in the church. If we have genuine home religion, there will be so much power in the church. Tukuna na Kalou vei Eparama, ena vuku ni nomu matavuvale, o sa vakaio vei au, na kauta mai na kalougata ena dua tale na matavuvale. Kena iVolatabu, sa iyau levu na lotu. Na iyau levu duadua na tamata me kila na Kalou, me qarava na Kalou. Na lotu e yaga na bula oqo, uasivi na bula sa bera mai. Rau vakaraitaka tiko vei Masta, rau veitalanoa tiko e tuba na lesoni kena sa mai yaco ga mai na oda vua na noda valenivolavola mai Suva, mai Suva, vua na flea market mai Suva. Sa oti. Na lesoni e lako ga mai oti. Lako ga mai oti. Dua na veiwatini rau cici vata tiko na nodrau sitoa mai Navua, tauni mai Navua, rau sa vakaraitaka tu mai ni dua na iwase levu ni tamata era lai volia tiko na noda lesoni, era sega ni lotu ni Kavitu. Sa ra bera na lotu ni Kavitu me ra lai voli lesoni. Dua na iwase levu era lai voli lesoni tiko yani era sega ni lotu ni Kavitu. Au kerekere me biu mada na yalewa qori, au wasea na bogi. O rau na veiwatini. Tou masumasu vakavuvale, tou masumasu sa tekivu na neitou small group. Ena vica na vula sa oti, rua na vula keitou masumasu. Keitou veibolei me keitou yadra na 4 na kaloko na veimataka lailai. Keitou sega ni masulaka na lotu i Viti. Keitou sega ni masulaka tale na ka. Keitou masulaka na neitou bula ni veiwekani vata kei na Kalou. E rua na ka keitou masulaka. Matai, na A neitou veiwekani vata kei na Kalou. Karua, keitou masulaka me dua tale na matavuvale me keitou sa sema kina. Ia e rua na ka keitou masulaka. E focus sara ga na neitou masu ena rua na ka oya. Keitou vinakata me keitou sa vakavinavinakataka na neitou bula ni qaravi Kalou. Dua na experience e bera vakadua ni yaco ena neitou bula ena veigauna sa oti keitou sa vakila tiko qo. Kila na lotu ena mataka, na gauna ni lotu na yakavi. E dua na gauna keitou sa dau look forward kina. A family devotion. E dua na ka keitou sa dau look forward kina. Baleta keitou masulaka vua na Kalou me kua ni dua tu ga na ivalavala ni neitou qaravi koya. E sa talave tale e dua tale vata. Keitou masulaka tale ga Turaga ni solia mai e dua na matavuvale me rawa ni keitou, keitou vakavakaya to be our care family. Keitou na intercessory family. Keirau a sota vata kei na turaga qo mai tauni. Koya qasenivuli tiko e BMS. Master Toloi, turaga ni Lau. Koya sega wale ga ni qasenivuli, o koya e dua na dauvunau ni lotu Wesele. O koya e favourite sara tiko ga nikua mai Delainavesi. Ni vunau o koya e sinai. Baleta ni qasenivuli. Sinai na valenilotu. Vunau mai Lami, sinai. Marama na watina qo, qasenivuli tiko mai Navesi Primary School. Luvedrau qo. Qo na Isale. Keirau ulumatua foundation tiko USP. Royal qo class 6. Joshua, form 5 tiko e Isalei, koya e veitama na bogi qo. Qo tina i Laisani. Qo na Ivani. Qo na neitou small group. Macawa sa oti, keitou sa sota ena nodrau vale mai Delainavesi. Sa tukuna o rau, talatala, me keirau kua ni lako yani, kemudou mo dou lako mai. Dou lako mai vale. Au sega ni kila na cava na nodrau inakinaki. E rau qai vale, sa sega wale ga ni keitou lai sota. Au sa kauta na principal mai Isalei, turaga ni Nabouwawa ni Vuka. Au sa bulia koya me dua tale ga na nomu care family. Tou departmental meeting ena macawa oqo, au sa bulia iratou kece na departmental heads, vale. Dou masulaka me dua yadua na care family. Because you cannot be preaching something that is not part of you. You won't be passionate to share something o sega ni cava, bulataka tiko. Bulataka tiko. O na rawa ga ni o na wasea e dua na ka o bulataka tiko. Qo e so na gone yalewa era vuli tu vei BMS, e kauti ira mai o koya me ra mai vakarorogo tale ga ena bogi ya. Ena neitou small group. Rau sa sota. Au na toso sara i liu. Na inaki levu ni veibolei e yaco tiko oqo. Na inaki levu ni veibolei e yaco tiko oqo. Ka lesu tiko ena vakasama ni matavuvale. E dua ga na kena inaki. Na matavuvale e vakarautaka na lesu mai na Kalou. God could reach his object in saving sinners or could accomplish his work without us being involved. But in order to produce a character like him, we need to participate in his labor. We need to be involved. Ka vakaraitaka na Karisito. Na noda vakaitavi ena nona cakacaka e tiki tiko ni veivakarautaki ki na nona lesu mai. Kevaka o keda kece meda vakaitavi. Na General Conference e sa vunautaka tiko na TMI, Total Member Involvement. Mera vakaitavi na gone, na gone vei kemudou na marautaka na soqo ni vei na gone vakalevu. Na gone, da raica na potential. Da raica na ka ni da vakayacora na luveda. Tou sa raica tu na ka e vakaraitaka na noda bogi. Ena nodra bula kece na gone sa veitokoni tu na Kalou. The desire to serve. Ena nodra bula kece na luveda. Kalou sa veitokoni tu na Kalou. Na gagadre ya. Kakua ni laurai o keda na ituvatuva eda vakalatilati tale tiko ena nodra rawati lomalagi na luveda. Keda meda veitokoni ena nodra tarai cake na nodra bula ni vakabauta. Vakabauta ni draki levu ni vakasama oqo. Oqo na lesu mai kina na Kalou, me sa tiko tata, o nana, kei ratou na gone yasana. Raica na Ten Commandments. Exodus chapter 20. Waka ni wase 20. Vuli ga a matai ni vica na tikina. Wase 20. Rua, tolu. Tikina e 1. Me yacova na tikina e 8. Soti e 8, tikina e 10. Rua, tolu. A sa tukuna na vosa kece ga oqo ko Jiova ka kaya, Koi au ko Jiova na nomu Kalou, ko koya ka kauti iko mai na vanua ko Ijipita, mai na vale ni veivakabobulataki. Me kakua vei iko na kalou tani, koi au duadua ga. Mo kakua ni cakava vei iko e dua na matakau e vei, se dua na ivakatakata ni ka mai lomalagi ki cake, se dua na ka e tu e vuravura e cake, se dua na ka ena wasawasa e yasa e vuravura. Mo kakua ni tiko vei ira, se qaravi ira, ni sa Kalou vuku, koi au ko Jiova na noqu Kalou. Au sa sauma na nodra katakata na qase vei ira na luvena, ka yacova ki na tolu na tabatamata, kei na kena ikava vei ira sa laki au. Ia kau sa vakadinadinataka vei ira na itabatamata e tolu, vei ira era sa lomani au, ka muria na noqu vunau. Mo kakua ni vakabulai na yacana i Jiova na nomu Kalou, ni na sega ni vakadonui koya ko Jiova sa tavuta wale na yacana. Mo nanuma na siga ni vakacegu, mo vakatabuya. E ono na siga mo cakacaka kina, cakacaka kina na nomu cakacaka kece ga. Ia ena wiki siga ni vakacegu i Jiova na nomu Kalou. Mo kakua ni kitaka kina e dua na cakacaka, o iko, se na luvemu tagane, se na luvemu yalewa, na nomu tamata, se nomu tamata, se nomu luvemuni, se nomu vulagi sa tiko ena nomu bai. Ikava ni vunau ya. Na cava ni ikava ni vunau? Vunau me baleta na Siga Tabu. Ko na turaga Master Tului e vakaraitaka vei au, tama. Dua ni wase levu ni lotu Wesele au vakaraitaka vei kemuni. Era sa sega ni satisfy tiko ena kena cicivaki na lotu Wesele. Wase vei ira na itabagone. Dua ni wase levu tale ga era sa tiko nikua. Era sa lotu tiko na Siga Vakarauwai, era lotu tale ga na Siga Sade. Qo e kaya tu na qase koya. Siga Tabu. Kila tiko na issue levu ena yaco ni bera na lesu mai na Kalou. Vata kila na wase e 13. Kerea me wili na ikalima ni vunau. Ikava ni vunau, na ikalima ni vunau. Ikalima ni vunau. Rua, tolu. Within the Ten Commandments, we have two other commandments. Ena loma ni vunau e 10, e tu tale kina e rua ni vunau. Right in the heart of the Ten Commandments, we have two more commandments. Sorry, not two more, two commandments. Na cava? Na ikava kei na ikalima ni vunau. Na ivunau me baleta na Siga Tabu kei na ivunau me baleta na matavuvale. Au na vakasamataka oya. Ena lomadonu ni vunau e 10 e tiko kina e rua ni vunau. Na ivunau me baleta na Siga Tabu kei na ivunau me baleta na matavuvale. O iko vata kei au, daru sa bula ena iotioti ni gauna. We stand in between the two commandments. They signify our loyalty to God and our loyalty to man, our neighbor. Noda itavi vua na Kalou kei na noda itavi vua na tamata. Before our loyalty to man, e liu mai na noda loyalty vua na Kalou. Nikua eda mai cegu ena dua na siga taucoko. Cegu e dua na ka taucoko. Vakanamata vuravura vua na Kalou. Kevaka e qaravi vakavinaka na nona Siga Tabu, kevaka eda kila vakavinaka na noda Kalou, e sega ni na vakayagataka na matanitu e levu na ilavo me wali kina na social problems ko e sa tu nikua. Baleta gona na nona sega ni kila na Kalou na tamata. Sa yaco me sega ni kila na wekana. For we are involved in social services, engage in social services as a church, need to remember that the most important social unit is our what? Our family. The most important social unit is our family. Our ministry must begin in the most important social unit, our family. Ni bera ni gole mai vale ni lotu, ni bera ni gole vakayacora na cakacaka e kacivi kina na isoqosoqo lotu. Na imatai ni noqu veiqaravi, o yau e dua ni liuliu ni matavuvale. Tekivu ena loma ni noqu matavuvale. That is my Jerusalem. Na imatai ni soqosoqo lotu. Right in the heart of the commandment, we have two commandments, the Sabbath and the family. We stand in between. Ena iotioti ni gauna, we stand, eda tiko e lomadonu ni rua na ivunau. Vica wale ga na miniti qo, vinakata meda raica na vakasama ni legacies from the Abrahamic family. Legacies, na ka e rawa ni da vulica mai ena matavuvale nei Eparama. Legacies e rawa ni ra kauta mai, da biuta tu me ra kauta vata kei ira na luveda. Na cava era raica tiko na luveda ena veisiga, ena noda veiqaravi? Because the best investment, toro toro ke koya toro na lotu nikua, to invest in the heads of the families. Tata vata kei nana. Baleta ni rau sa vukei o rau oqo, ni rau sa yaco me good role model o rau oqo, rau sa laveta na veika vakalomalagi o rau oqo, rau sa vurataka na veika vakalomalagi. Naturally, ira na gone ra na kila ga mai na Kalou, ra na vukei me ra kila na Kalou. Ra na sega wale ga ni ra rogoca na ka baleta na Kalou, ra na cava? Ra na raica. Ko na ka e vinakata tu vuravura me raica. Me raica. Not to listen to a sermon, but what? To see a sermon. Ira na gone era vinakata tu legacies. Legacies. A cava na biuta tu mai, kevaka e kauta na nomu bula? A cava ratou na vulica na luvemu? Cava ratou na kauta vata kei ratou? Noqu tata levu, turaga ni koro vakalevu ena Misoni. Au na sega ni guilecava rawa, o koya sa qai 84 qo. Ko na nana levu sa vakalevu na vica na yabaki sa oti. Dau lako o koya ena iteitei, a ritaya tiko mai na koro. Oti na nona were tavioka. Sa qai tu. Na vakalevu na qai rosi. Na vakalevu na nomu vukei au na were tavioka. Au sa via kana, au sa lako i vale. Au na buka toka, donu toka, donu toka, na saga kina keda tu. Colo mai keri, colo mai keri. Colo mai, colo mai. Na vakalevu, sa mamada sara ga. Kevaka colo tu, tu, ko sino tala, vei vale sa. Na vakalevu na vukei au. Mai dau toso mai. Dua na keli tiko i liu, dua na keli, qarauna dua lutu. Toso mai. A colo mai dua na vale. Vakarau sa vakarau biu na buka. Na vakalevu sa biu na buka. Na vakalevu na qai rosi. Na vakalevu na nomu vukei au. Dua na vale i vale. Ka taro sa vakarau tu. Buni mai sa vakarau tu na kena tu ka taro. Au vei vale. Vakarau le rua ga. O Ili, luvedrau qasenivuli tiko mai. O ya, o levu na gone vei Leisaki tiko. Rau tu ga, rau tu na koro. Rau le rua ga. E ono na idabedabe. E ono na veleti. E ono na icula. E ono na sipuni. Amen. Baleta rau kila rau. Era na agilosi. Era kana vata kei rau ena veisiga. Kana vata kei rau ena veisiga. Mai, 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 mai. Da mai sara qori. Na vakalevu, na vakalevu na kedatou katalau nikua. Totoka na katalau. Totoka na katalau. Na vakalevu. Tou sa kana. Mai, tou na masu. Masu. Tou sa vakayagataka na kedatou katalau. Kevaka era dau veivala, e dua na vosa rorogo cake. Shh. Na agilosi na vakarorogo tiko, qarauna. Amen. Dau mataka, so na mataka lailai dau yadra mai, dau gole koya na bogi. Soti au, 2 na kaloko, 3 na kaloko dau gole i tuba. Sa dau veivakacokaco tu. Turaga, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Muduo na bula, muduo na bula. Vinaka vakalevu na bula na siga nikua. Muduo, muduo, vinaka vakalevu na bula. Legacies. Legacies. Bula cava? Bula tale tiko nikua. O kila. O ratou na ivale, o ratou na gone ni vale, o ratou na kauta vata kei ratou. Sa mai cava na bula? Sa mai cava na ilakolako? O cei ena kauta vata kei koya na bula qo? Na sega ni rairai suma ni talo kei Eparama. Vica ga na vakasama. Dua, na lesoni me baleta na authority. Na lewa. Matai ni gauna e vakataudeitaka kina na Kalou vei Eparama, biuta na vanua, lako. A talairawarawa o Eparama me biuta na ka kece, lako. Sa raica na kena sa lai basika na leqa mai Kenani, sa qai gole sobu i Ijipita. Sa tekivu me lomatarotarotaka o koya na authority. Koya sa via take over. Sa via take over o koya. Sa lai yaco ki na lakolako ena matavuvale, vaqara kakana na matavuvale nei Fero. Sa lai basika kina na vakasama ni tukuna o koya sa nanuma vakalevu na nona bula. Ka sa guilecava o koya ni lakolako na kena lewa e tiko vei koya e veikacivi. Sa qai tukuna o koya, tukuna vei Fero, o kedaru veiganeni. O kedaru veiganeni. Sa lomalomaruataka o koya ni lakolako e sega ni nona, e nona ilakolako na ka. Ena dua tale na gauna, rau sa oca na waraka na vosa ni yalayala ni Kalou ni na vakaluveni. Sa na yaco me nodra kawa tinara na veimatanitu kece ga e vuravura. Sa qai tukuna o Sera, Eparama, sa balavu na wawa. Vakacava me daru veivuke na kena vakavotukanataki na vosa ni yalayala ni Kalou? Me daru veivuke. Rau veivuke me vakavotukanataki na vosa ni yalayala ni Kalou. Mo rau vakawati kei cei? Lako mo lai moce vata kei Eka. O ya qai sucu. Rau sa confuse o rau e so na gauna ena vakasama ni authority. O cei me vakatulewa? Dua na gauna e vakatulewa o Eparama. Dua na gauna e vakatulewa o cei? Sera. O cei dodonu me vakatulewa? O cei dodonu me vakatulewa? Na Kalou. Vakacava na veika kece eda dau yacova? Eda dau consult-taka na Kalou? Dau taroga na Kalou? Se levu na gauna sa eda via take over keda. Na vei decision kece eda vakayacora, da vakila, da vakila ni dodonu me vakaraitaki vua na Kalou. Legacies. Legacies. Legacies from the Abrahamic family. Eda vakavinavinaka. Along the way, e vuli na turaga qo. E vuli tiko. A cava na gauna sa mai yaco kina na vakasama ni veicicili? Sa lai yaco na ulunivanua o Moraia. Cava lai yaco na ulunivanua o Moraia? Sa lai soli vua e dua na cava? E dua na isele. Eparama, a cava na gauna ni ko vakataudeitaka e dua na digidigi? Ni ko vakataudeitaka, o vakarorogo vei watimu, se o vakarorogo vei iko, se o vakarorogo vei au. Cava qai vakayacora o Eparama? Follow the instructions. Sa vakataudeitaka me vakarorogo vua na Kalou. Talia o yau, talia na vosa ni yalayala me kua ni yaco. E mo sa vakarorogo mada ga vua. Sa digitaka o koya me rogoca duadua ga na vosa ni Kalou. Jisu ena nona masu ni bera me kauveilatai. Tamaqu, me kakua ni yaco na noqu lewa. Thy will be done. Me cava? Thy will be done. Me yaco mai na nomu dewa. Na gauna bibi eda sa tiko kina. Ena noqu masu tiko. Ena noqu masu tiko. Me yaco tiko na dewa ni Kalou ena veika kece eda vakayacora. Me yaco tiko na nona nanuma na Kalou, ko ni ka eda nanuma. Me yaco tiko na nona gagadre na Kalou. Se na nomu gagadre. Ka e vinakata na Kalou. Baleta ni sa yaco na lewa ni Kalou, me vakavotukanataki na lewa oya. Sa gona na Pita na yalolako. Kevaka sa i koya na lewa ni Kalou, ena noqu matavuvale, me vakayagataka na noqu matavuvale, me rawa ni kauta tale mai e dua na kalougata vei dua tale na matavuvale. Sega ni rawa. Dua na ka me vakaraitaka vei keda. E rawa na Donoki, Sony Church. E rawa na Bucket Ministry da vakayacora mai Viti. E rawa na email. E rawa na veika kece da vakayacora. But the most challenging was the zero down na veika kece da vakayacora. To get to know someone, to build relationship with that someone, with that family. E tara na gauna. Meaning that we need to come out from our comfort zone. Au na invest-taki kina noqu gauna, noqu iyau e levu tale. Taura. E rawa ni on the surface tu ga e levu na ka eda vakayacora. Sa rui bibi na noda cava? Lako sobu na personal level. Veikilai na vakayacora. E na gauna e vovo de tu na ivakarau ni noda veikilai. Tara na gauna o siro sobu, o kilai koya tu. Tou sa sota vakavica qo. Sa kaya mai na marama vei Tinai Sani, ni tou sota na siga Vukelulu. Isa, kerekere na dina, keitou me kua ni cala me tou sota every Wednesday. Amen. Kerekere me kua ni cala me tou sota every Wednesday. Vakabauta. Na bula ni vakabauta. Vakacava na bula ni vakabauta? Na nona rawa vei ke. O church. Iko lai pick-taki au mai Vanua. Au sega ni kila, au sa tukuna vei kemudou na gauna au gole kina ke, au a gole Papua New Guinea, au a vosa. Keitou a vodo tiko mai vata kei, au a vodo mai Sunate vata kei rua na noqu iliuliu, rau vo vei tu ni lavalava qo. Sa cala waqavuka na bogi ni siga, keitou sa qai veikau tale, au sega ni kila na otela cava rau lai moce kina, au lai moce vaka na Novotel. Sa vinaka tale na waqavuka na yakavi, a tu mai me keimami sa lesu tale na airport. Au mai raici rau vaka na terminal, au sega ni raici rau na noqu iliuliu. Ena noqu lako tu mai ya, e sega ni dua na ilavo e tu vei au. Rau, rau sa register tu na neitou accommodation, na ka kece baleta ni rau lako. E sega ni dua na ilavo kauta tu mai. Au lako i Papua New Guinea. Bogi ni siga, au lai moce ena dua na otela tiko mai tauni. Sa gole cala na dua na otela tiko mai tauni. Au sa qai qiri yani. Tarai mai George. A mai tini Siga Tabu e valenilotu ena kavia. Au lako i Papua New Guinea, au lesu mai. Au raica na liga ni Kalou ena ilakolako ya. E sega ni ka me baleta na ilavo, e tiko na ilavo se sega na ilavo. Na ka levu na noqu vakataudeitaka na noqu vakabauta ni ilakolako e sega ni noda, e nona na Kalou. Au qai dabe ena siga, au sa sega ni raica rawa na noqu itokani, rau kauta tiko na ivaqa, Turaga, rau sa yali. O rau na noqu iliuliu. Au sega ni noqu itubutubu me lako i Papua New Guinea, qo e noqu itubutubu. Kerekere ni vakarautaka na veika kece e baleti au. Au vakavinavinaka vua na Kalou na nona veivakarautaki. Au via vakaraitaka na vakasama. E sega ni ka baleta na ilavo. Ka me baleta na Kalou. Amen. Kei na nona vosa. Covenant. Veiyalayalati. Noqu papitaiso mai ena vatuko. Iko vakadinadinataka ni o sa bau yacova mai e dua na veiyalayalati vata kei na Kalou. Qaravi Kalou ena vaka na vakamau. E dua na ka ena tausi au mai vua na watiqu na mate. Na qaravi Kalou na kena maroroi na veiyalayalati ya. Eratou sa raica tiko na gone mai vale, na tata vata kei nana. Erau maroroya na nodrau veiyalayalati ni qaravi Kalou. E sa mai tukuna na Kalou me sa deliver o Eparama kei iratou kece na lewe ni nona matavuvale. Sa vakayacori na veicilivi. Circumcision. Circumcision. E kena ibalebale na kena sa gadrevi me sa mai dei na ka kece. Permanence. O yau rawa ni volia na noqu motoka nikua, oti e tolu na yabaki au na volitaka tale. Au rawa ni volia na noqu isulu, oti e vica na gauna au sa na volia tale e dua. Na qaravi Kalou e dua ga. E sega na vuki veisau. Tukuna tiko na Turaga ni o koya e Kalou cava? Vu. Na vuna na imatai ni ka e vakabibitaka mai o koya na noda commitment me na dei vua. Kevaka o kilai koya, e sega tale ni dua na Kalou e cava? E tiko na kemu lomani. Ena vakasama ni nona toso tiko o Eparama, e so tale na Kalou e tiko. A vanua sa tukuni kina na Kalou vei Eparama, Eparama, au sa vinakata me vakayacori e dua na veiyalayalati. Au vinakata me dei na nomu digidigi. Veiyalayalati qo e connect-taki keda ena noda ilakolako mai. Raica lesu na veika sa yaco oti ka vakataudeitaki keda na veisiga e sa tiko mai. Oti na veisigalevu e sa na organise tiko kina na isoqosoqo lotu Brisbane Fiji. Ratou na pioneers. So sa sega ni tiko eke nikua. Sa kalikali cake tiko na nona ibulubulu. Sa waraka na nona lesu mai na Kalou. So era tiko nikua. So sa toki beka tale na isoqosoqo lotu. Vei kemudou na turaga na marama, dou veitokoni mai na vica na yabaki sa oti. Na past ni soqosoqo lotu. Nona veisusu na veiliutaki mai na Kalou vua na isoqosoqo lotu. Na dredre e lako curuma na isoqosoqo lotu. Na veisorovaki, na soli ka, na sota, na masumasu e mataka lailai. Veika kece qo eda taura meda raica lesu nikua. Nona yalodina tiko mai na Kalou, Brisbane Vision. our pioneers, their prayers, their commitment, dedication. Dua na ka sa via vakaraitaka na Kalou nikua vei keitou. We need to keep reminding ourselves that this journey is not our journey. It is God's journey. Eda kalougata ni Kalou e kacivi keda me tiki ni yalololoma. Past, future. Mosese, Josua, tukuni vei ira na Isireli me ra tomika mai e 12 na vale me lai militate e dua e uciwai. Na cava na kena ibalebale, Turaga? Era vakananumi the future generation. Ni ra raica na vatu qo, to keep reminding the future generation that God is forever faithful. God is faithful. They are not only memorial stones. They are not only memorial stones. They are stepping stones for future victory. Kaya na vakacegu nikua e Christmas vision. E sega walega ni opportunity me rai lesu kina na isoqosoqo lotu. Veisorovaki e vakayacora mai na pioneers. Era sa tubu cake kina na luveda. Era sa tu nikua. Cauravou kei na goneyalewa. Me veivakataudeitaki vei ira. From a humble beginning, with their vision, with their commitment, era diva tu me ra mai raica na gauna qo. Eda kalougata ni koya tu sa mai raica na ka e vakayacora na Kalou ena loma ni soqosoqo lotu. Christmas vision. Mutineer. Through this church, through your family, your lifestyle, through this church, through your family, through my family. Sa eda na Kalou ena vinakata me vakalougatataka tale e dua na matavuvale. Through your family, through Abraham, Kevaka keitou na yalodina o keitou ena veivuke na loloma ni Kalou, ena nona ituvatuva na Turaga, nona gagadre, nona dream, nona vision na Kalou, me vakatataka na neitou matavuvale. Me kalougata tale kina na matavuvale. A na inaki ni nona kacivi keitou na Kalou. A na inaki ni nona kaciva na nomu matavuvale na Kalou. Eda sega ni tiko wale ga eke vakaisoqosoqo lotu. Eda tiko eke vakamatavuvale. Qo e dua na matavuvale. Na Kalou e vinakata me vakayagataka na nomu matavuvale. Mo kauta tale mai. Kalougata. Vakacava keitou masulaka, keitou yalodina? Sa sega wale ga ni keitou na duri tiko vakamatavuvale. Keitou vakavinavinaka tale tu ga ni sa na rawa ni vakayagataka na neitou taledi, na isolisoli, na veika lailai e solia vei keitou. Me bula tale kina e dua na matavuvale. Baleta na inaki levu ni nona kacivi Eparama ena vukumu, ena vuku ni nomu matavuvale. Me ra kalougata kina na veimatavuvale kece e vuravura. E vukei kedaru na Kalou. Advent Fijian Seventh Day Adventist Church. Me lewe ni yavana, vuvale, kauveilatai era kila.